Izisebenzi zasesibhedlela iDora Nginza eBhayi ziyabhikisha zikhala ngokungahlinzekwa ngezamfonyo ezanele kanye nezinye izinsiza zokulwa nesifo icorona. Njengamanje sixhumana bukhoma nentatheli yezindaba zeSABC uLerato Fekisi. Lerato, sikubingelele, sicela usichazele ukuthi sinjani isimo la ukhona njengamanje. Ndiyazibusela kuwe noxolo abaphulaphuli. Abasebenzi balapha ogqirha nonesi nabasebenzi bazibeke phansi izixhobo zabo besithi abazosebenza de isebe lezempilo banike izixhobo ezifanekileyo. Izolo xa thegqirha babini bathe ogqirha balapha nonesi don't even have i-basics noxolo. Xa nje nge-basics ndithanda nge-mask, i-gloves ne-sanitizers. Bathi sanitizers ziyashota. So ugqirha nonesi makayigcine empokothweni ukuthi uyabeka phansi izobiwa. Bathi in terms of preparation for the COVID-19 virus, esi sibhedlela sikho prepared kwaye bazoqhubeka beqhankqalaza de ulisebe lempilo liye phambili banike izixhobo zosebenza ezifanekileyo.